Rohingya Vision News. Aijja 17 tarík November 2014, cómbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Decótti neli zargói de manúic ókkolore tuli nizargói de but ekkán dóijje Bangladecór neviye. Bormar foróinna fuain ókkole horotal gorát asé Rengunot. Hóboror kúlasa. Bangladecór neviye baár dóijjattí masór but ekkán dóijje, ziyánor mazé adom códor ókkole Malaysia de faradde 600 lóti manúic asé buli Bangladecór BD News riportottí hóbor niyalai diyé. Bormar bouta tuilla bout yíanoré Zinzirattí 50 fanir mail duúñrettí Zinzirar neviye dóijje dé. Ehón bout yíanoré thani loi aner, mongolbare beinna diyar hañsat foóñsibo buli nevir edikar ezzone BD Newsore hoiyé. Butor mazé butwala 14 zon, 20 zon miyalafuain edde gurafuain ar 540 zon morotfuain asé, zere Bangladec edde Bormar dunó decór manúic ókkol camil asé. Bormar hókumotor koum farok monsuba mozin séta de yíanolla edde decótti neli zaibálla mocbur gorónor zoriya 2 bosóror mazé 1 lákor uore manúic Arakan eri diyé. Gelle Oktobaror 15 tarikottí cúru gorí 15,000 manúic dhái dhái neli giyói buli Arakan Project ottí Chris Liwaye hoiyé. Ehóno Arakanot baki asé dé maincóre dorot rakí dec eri dibálla mocbur gorát asé. Gelle 6 haftat Mongdor uttoror sair zon Rohingyare attiyachar gorí mari féille, ekzonore fusár asár luwar mazé sotór furat di féille ar theng bángi diyé. Arekzonore marar dhak asé dé murudar halotot halot bacedde lot faiyé. Arekzon hoicca fore honó hotá sára rastattí dóri címa suñedde militariye bondukor bat loi rahámot sára mari zai moredde sukor hañddi bángi diyé. Feçor mazé yó bondukor bat maijjé dé endilla dhak ókkol asé. 24án farattí 140 zon lóti maincóre bagi loi hát asé hoi gollot ilzam lagai di dóri bon gorí raikké. Gelle 10 tarikot Mongdor doine Tombokuir címa suñi gañthir darga edde dhaiye Janab Abu Siddikor fua Zubair 30 bosór edde Janab Wadullar fua Rocid Ahmod 20 bosórore dóri gañthir nizai bicí maijjé ar bolazuri adom códorir ilzamore kobul gorá bái ekzonottí 1.5 lak thiañr dore zoribana wosúl gorí 11 tarikot eri diyé. Endilla 12 tarikot Zubairor bái Muhammod Siddikore dóri nizai endilla gollot ilzam kobul gorái 50,000 thiañ wosúl gorí 13 tarikot eri diyé. Lekin asól hakikotot adom códori goredde itarare eri di rakí bade yó uottí modot gorát asé. Ziyánor mazé hókumotor edikar ókkol adom códorir hát asé dé yían sabit ó. Endilla Mongdor uttor edde doine fottí din zulum ókkol gorí maincór dilot dor foida ói dec eri dibálla mocbur gorát asé. Fura Bormar foróinna fuain hísafe Rengunot horotal goredde aijja loi udda 4 din óiye. Rengunor hás hás zaga ókkolot aijja lóti horotal gorát asé. Horotal goróiya ókkole hókumotore 2 macot juab dibálla hókum diyé dé endilla yó húna giyé. Foróinna fuain ókkole horotal goredde moksod óiye dé Bormar talimi wosúl kaida kanunore dhái uggúaye dóri raikké dé koumi wosúl hoi íbare inkar gorí horotal goredde. Age U Ne Win e hókumot goijjé dé masalar woktot morkozi hókumote dóri raikké dé talimi wosúl ókkolore 1988 bade militarir hókumote dóri rakí ehón U Thein Sein or hókumotor woktoto morkozi hókumote sibi dóri raikké. Bodoli aiccé hoi hoó zaile mute masalar zomanar socialist ottí dimokresi hoi mute lofzó bodillé dé. Kaida kanun wosúl ókkolore sibi dóri monzokka goredde iín aijjó ekko dilla. Morkozottí dóijje dé yíano ek dilla. Talim biddare dóri raikké dé yíano ek dilla. Mastor ustad ókkolor hókore azadire dóri raikké dé iíno aijjó ekko dilla táki giyé goi. Endilla dóri raikké dé etolla age loi saile forok ói aiccé dé nái buli Bormar talimi wosúlore bodolibar tonzim NNER or nomainda Doktor Tin Lwin e Irrawaddy intarviur mazé hoiyé. Foróinna fuain ókkole hókumotore talimor fura wosúl bodolibálla sóuwan corot diyé, íinor juab 2 macot maiggé, zodi nodile horotalor zurore aró borái di tez gorí félaibo buli horkotor komitir sordarni Ma Phyu Phyu Aung e hoiyé. Aijja Saimpiya Lengor ikkátti Rengunor rajdháni maholor muúntu dec-bidecor foráinna fuaindor dinor yadgar tokrir gorí bóiyene horotalore amol goijjé. Zedún fuainde horotal goijjé aró edún decóitta awam ókkole himayot goijjé, lekin hókumotor edikar ókkole nozor rakí bekkún ót gorí lekí raikké. Koumi talim kaida kanun ibá dimokrasi edde insáni hókor niyom mozin no, cántir sáte bidda hásil goríbar honó zamanot nái hoi foráinna fuaindor torfótti sóuwan corot nelai inkar gorá foijjé buli yó Ma Phyu Phyu Aung e hoiyé.